sekilite banna le nna sekilite yowe banna ki ipona hadise yowe le nna ki ipona hadise yo banna sekilite yo nawe banna sekilite yowe banna ki ipona hadise yo banna sekilite yowe banna ki ipona hadise dikgeleke banna sekilite yowe banna ki ipona hadise yo banna sekilite yo banna ki ipona hadise dikgeleke banna sekilite le sohla banna o ipona hadise le sohla banna o salete yowe banna ki ipona hadise ako banana moshanyana wa ka letsia bona letsia mo hlambola ka tsatsi le la le di 29 khena re keteka mokete wa dina ke re thabile batho re le bao di mo re ba metsi ya tsatsa ya ka topa ye puku ba sa tsabe le to a ke ntse ke re mogana sefako ke tsa ke wa tsa batho bana taba tsena ke di tseba ka ofela mogana sefako ke ke tho ke re bosiaidi khale ke tsile mogana sefako o ka nna ka moghoka ndo ya wa ka topa ke wa tsa basotho bana a suri mani tlaba kwana mogotlo nthabe ka wa tsa mogolo mo tshakare jalo le tsholo la ke la le shabile ka go lona quote 14 batho ba se di no ba tsa ke tla mo di bitsa mogana sefako le tla di le tsetse le tseba go ona monyatla o fihlila le taba la pudi ha di mo tlale bulwang batho ba so ba tla ba tsaka me gape na mane ya tsatsa ya dikgwe la la ngwana le tsotla ka go shaka mba fatse mangwele ka di retsa ke maketse a di retsa wa ka toko ha ke wetsa ba shanyana bana ke re bona ntho mo tlhola mogana sefako bana na ba theoile mogotlo nthabeng na ba di etsa ka ba se ba le teng ba ka mogane bidi wa ka toko ba batla quote 14 mo gape ke wetsa ba shanyana bana bona bana na ba hlano ba sentse ba matha mogana sefako ba theoa mogotlo nthabeng lona ba shanyana ba iso hantle le ikhopola jwang o tlo tshwara tjena wa ka toko ga ke wetsa ba shanyana bana ke re nomoro ya ka ke ena 072 9601 061 o thola mogape quote 14 ba re kgatleletsa mogana sefako ke itse ba shanyana ba eso nthentswang ke dinake ebe ho etsahetse mo di ba di hlabana ba di etsa tla ke wetsi tsa dinake ka re dithunyana di thoma le di ba o di mothole o tlo nke ba ebele o ikanya ka lehafi ngwane motho ana mane etsa tla o tsepela ka ga masedi modimo taba tsa hae di se ba ke ena fela o tla ka lengwe le fatshe na mane etsa tla ya ka tokeng ke be ka lebana o shayela o tengwa ka thaba ntshupule ha go banyike bua le batho bana ha go bua le bona pula ho pula thaba ntsu ke tsa o bua le bona o no batla ga hanyane ditšhere ya khabane o bua le bona ba tshware quote 14 le ba tshanyana bana ba tla ba shebe di ipone ka makgethe etsa tla ya ka tokwa ke tla tapa ka loto le la ka fatshe mo khabane ke bona o di bane patse nthola re ha ya fela ilo theola mogotlo nthabenye ya banja ka freeway pula banja o sa tshabe le tho bua le bona ba tshware mo gape ke ntse ke tshwa ke re ke le ngolo le leholo ba le batlang ke wetse ba shanyana bana ke re paka ma ke itile tshwanetse lona ba shanyana bana banna sekilite le sohla banna ke ipona hadise dikgeleke banna sekilite yowe banna ke ipona hadise yowe